ini obatnya Ahmad nih. Kemarin Ahmad sakit, terus ada obatnya tuh, ada ini pakai inhalation chamber. Ini buat anak-anak nih, biar obatnya tuh disemprotkan lewat sini ya, lewat di lubang di sini, biar bisa dihirup sempurna oleh anak-anak. Jadi untuk memudahkan ya. Kemudian juga dapat paracetamol, ini dimasukkan lewat dubur karena Ahmad muntah minum obat tuh. Terus selain itu Ahmad juga dapat antibiotik. Doain ya, semoga Ahmad cepat sembuh semuanya teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.